Ntate motsamaisi ntate mmusi wa streak sa Bothabothe ka wena ke kopa ntate bohlanka bo nkapereng ke adime tumello ho wena ke hlomphe motlotlei kgosi ditsie wa boraro mohlompe itona kgolo ya mmuso wa motlotlei letona le kgabane leo re na le lona mona ntate Sello letona la ditshebeletso tsa merafo Lesotho mohlompe letona la sepolesa Mampho Mokgele mohlompe mokgethwa wa lebatowa la Motete eo re nang le yena mona mme Mofumadi ofising ya Morena wa Sehlooho mme DPS lekaleng la dimaene bahlomphehi bohle ba teng mona ke se ke ka o siya ntate mookamedi wa sepolesa Bothabothe Senior Superintendent Gesa bahlanka ba lekala bao ke ba hlokomelang mona ke a tseba beng ba ka mohlompe letona le kgabane taba ena protocol ntate ke ntlha e kgolo haholo bahlanka ke ka nna ba ke lobile ntate fela ke kopa hore mona mo se ke beile ke amohelwa hore bohlanka ba ka e ntse le bo phethahetseng le kajeno ntate mohlompe letona le kgabane re le ofisi ya mookamedi wa sepolesa re motlotlo haholo ho ema mapatlelong ana letsatsing lena ka pela setjhaba sena se bokaneng mona sa bo ntate le bomme ka morao hore ebe hule wa hlaha ditaba tse seng monate mona motseng wa bona tseo ruri di ne di sa rerwa ke ngwana motho empa maemo a ileng a rena letsatsing leno a entse hore di be teng re ema mona hobane le ona re tlotla re etsa hore bontate hlalele mo le sona setjhaba sena se utlwileng bohloko se utlwisise boleng ba rona re le sepolesa le ho tseba hore na ha o nepahetse dintho di lokela di tsamaelwang ofisi ya mookamedi wa sepolesa e na le ofisi mane ntlokgolo ya sepolesa police headquarters e bitswang ya ditletlebo tsa setjhaba ka bosebeletsi ba sepolesa le boitshwaro ba sona sepolesa ka hodimodimo e sebetsanang le meolwane the police standards meolwane eo re le sepolesa re lokelang hore re sebetse re ipapisitse le yona ke yona ofisi eo ntate mookamedi wa sepolesa a e rommeng ka jeno ka nna ke le mookamedi wa yona o tla beha ditaba tsa hae mona malebana le dietsahala tsena tse ke etsa ba teng mona dikgodinyaneng kapo dibekenyaneng tsa ho feta bommele bontate wa nepala hore ebe mapolesa a teng mona maineng wa kao ntate ka dikaribe ha se ka phoso hore ebe sepolesa se teng mona se a sebetsa tlasa bolaodi le bookamedi ba ntate Gesa ha se ka phoso beng ba ka hore ebe letsatsing leno sepolesa se bile teng mona ha o no ho na le moferefere mona ho ile mphoso ke hore na ho sebeditswe jwang ho lokelang ho tla pele ho motho hore re tle re ntho ke phoso ke hore na ho sebeditswe jwang hobane re amohela kaofela hore e mong le e mong ya bileng teng mono wena o le motho ya neng a itseka o na le tokelo ya ho ba teng moo lepolesa le bileng teng le mosebetsing boo ho no ho hlokala ho be le teng re a amohela kaofela ke taba gona wena o le lepolesa o kwetlisitswe mosebetsi o entseng moo
na e fela e le ona ola o tsamayang le meolwane eo re ipeetseng yona gore re le sepolesa re tla sebetsa tjena ke ditaba tse re behang mona tsatsing lena tseo re tlo tla re le kopa gore ditaba tsona tseo ha se dintho tse ka rarolwang ka letsatsi mona ha ntho e qeta ho etsahala ebe o so thwe a banna le sebeditse matla a fetang ketsahalo ena. You have applied the maximum force e fetang ketsahalo ena ha se ntho e ka tswang ka tsatsi lena. Sepolesa bomme le bontate jwalo ka ha ke qeta ho bolela mookamedi wa sepolesa le bohle ba tlileng pele ho yena ba ile ba elellwa hore mosebetsi ona wa rona ho tla ba le mo tla hata setjhaba toro ha se ka mehla re tla dula re lepile hona ntse re a sebetsa jwalo ho tla ba le mo tla hata setjhaba toro jwale ho di hata setorong ho ho hata setjhaba ditorong ho tlotla ho lokela hore rona re le sepolesa re itlhatlhobe re batla hona e fela re tsamaile ka ditsela tseo re ne re itse re tlo tsamaya ka tsona ho jwalo bahlomphehi ba ka hore ditaba tseno tate Hlalele di ntse di tswela pele mme ke batla ho tiisetsa bomme le bontate hore ka tsela efe kapa efe mookamedi wa sepolesa a keke a dumela hore le etswe hampe ha hona moo mookamedi wa sepolesa a ka ba beha hore tsatsing lena jwale mapolesa ha a tsamaye a ilo hlokofatsa tjhaba sane sa Motete kapa tjhaba sane sa mane Kau. No, ke ka hona he ha ditaba tse kang tsena di etsahetse ho etswang dipatlisiso tse kgethehileng haholo. Ho na le lefapha monana kapa ho na le team e thehilweng ho batla tsona ditaba tsena tsa hore na lefu le hlahileng le batho ba ba hlahile dikotsi di tlile jwang. Ditaba tseo di seditse mothating o pele haholo mme ke ditaba tse tla hlahlojwa ke makgotla a molao a tla hlahloba ditaba tseno ho jwale lona le setjhaba le tlo jwetswa nnete ya se etsahetseng. Ke seo mookamedi wa sepolesa a se batlang hore toka e alwa ho motho e mong le e mong ha hona motho ya ka hodimo molao e sita le rona ke le mapolesa ha re ka hodimo molao ha re sebeditse ka tsela e sa amoheleng mosebetsing e ba jwale ho hlaje ditlolo tsa molao re lokela hore re batlisiswe. Ke tlo le tiisetsa bahlomphehi ba ka hore ho na le team e batlang ditaba tsena tsa lefu la ntate enwa a ileng a hlokala monana le bano ba bang ba ile ba hladikolo mme e se le pele haholo re emetse mapaki a mahlale hobane re na le bothatanyana ba ho sokodiswa ke dintho tsena tsa morao tsa di-technology. Re emetse mapaki a mahlale a loketseng hore re lo a beha ka pela mothotisi e moholo jwale a supe tsela. Bahlanka ba mmuso ha ba ntse ditlolo tsa molao tse ba lokelang hore ba beho ka pela makgotla ha o tshwane le wena o le motho fela wa hae mono o entse tlolo ya molao motebong mang. Bona ho lokela hore tsa bona di nkuwe di bewe ka pela mothotisi e moholo a di hlahlobisise jwale a fane ka tayo hore a tswang le mona ha a qoswe e tswe nnete e salang ha se mapolesa a qosang batho ke yena motho a nang le matla a molao a ho qosa batho ha o entswe ditlolo tsa molao eno mothotisi e moholo. Jwale letsatsing lena he ntate Hlalele lebitsong la bomme le bontate ke tsebile hore tlo botsa potswena ha ho so ka ba ho ba le batho ba bewang ka pela makgotla. Pitsa ya lona e santsane ho sutsiswa dipatlisiso di qadile mme di tswetse pele haholo. Le lokela le tsebe ba mmole bentate hore dipatlisiso tsena di etswe ke mapolesa a bothabote di etswa ho hlaha Maseru kwana di bile di ukametswe ke ofisiri ha ye kgolo e sa keneng ditabeng tsena tsa dipatlisiso empa ka ha ena e kgethile ho entswe hore ho sobe wa motho wa moholo mono wa bokarabelo ba ha di etswa Maseru kwana ha di etswe bothaboteng mona. Ke kopa le be le tshepo ya hore mookamedi wa sepolesa o hlokolosi haholo
ka ditokelo tsa mantlha tsa botho. Mo hona le the civil disorders go di etsala tsona tsena tsa mo batho ba itsekang ba tseka ditokelo tsa bona go ya ka gore na mathata a batho ke a fe mesebetsing ka go fapana. Re le sepolesa re tla re le hlokolosi haholo tabeng ya ditokelo tsa mantlha tsa botho. Mme ha ho etsahetse hore be ho etsahetse ke tsa re etsahetse mo ke mona mo re lokelang jwale re se ke be ka qeaqea go nka dikgato tsena na tseo ke re le tsebe hore di tlotla di nkuwa ebile dipatlisiso tsena di se di le pele haholo. Bembaka mookamedi wa sepolesa o laetse hore re tle mona tsatsing lena hore re tlotla re phatlalatsa hore ha hona mohlolo o le ka la lebellang hore o tla o etsa ha e se hore taba ena e etsaetseng ho teng go fela e batlo e bua ka pele magolo. Mme tshebetso ya ofisi ya rona yena e reng ke ya ditletlebo tsa setjhaba ka bosebeletsi wa sepolesa le boitshwaro ba mapolesa e eme sehlohlolo mane ho bona hore ditaba tsena di tlo phethahala ka moo le setjhaba le lebeletseng ka teng. Hoba nnete ya go ke hore mohlompedi tsona le kgabane re ba hlanka le ha e ka ba re lebeletse hore re phethahatse seo melao le melawana ya naha ena e se batlang ka Basotho tseo tsohle re di etsa re ipapisitse le molao ha re di etse fela ka ditakatso tsa rona. Ke kopa ho qetella ka hore ke arabela potso e ntate Hlalebe a e botsitseng mona ebile ke utlwile go le lona ntse le tlo e botsa. O itsena batho ba se ba beilwe ka thoko mosebetsi. Bahlomphehi ba ka ke kopa ho le arabela ke hlakile haholo potsong eno. Ha ona mapolesa a beilwe ka thoko mosebetsi. Ha o hlokahala gore mapolesa a beilwe ka thoko mosebetsi, mookamedi wa sepolesa o tla etsa jwalo a sena qeaqeo, a bile a sa susumetsa, a bile a sa laelwa. Ke phoso e kgolo hore e re hang ntho e etsahala, hang ntho e etsahala ka nako e sa fediseng pele motho e mong a ba sa nahana hore go kgotsofatsa setjhaba ke hore ho bewa mapolesa ka thoko mosebetsi. Ke phoso e kgolo ko o phoqa batho ba jwalo. Ha o hlokahala hore batho ba bewa ka thoko mosebetsi, mapolesa a bewa ka thoko mosebetsi, ke le tiisetsa hore ntate Commissioner of Police a ke ba le phoqa. If there is a need to do that, a ke a le phoqa. Mme ha o hlokahala ho be jwalo le tla bona ba tla ka thoko mosebetsi. Le yena ha etsa taba eo e na le ofisi mane ntlokgolo ya sepolesa, police headquarters, e bitswang ya ditletlebo tsa setjhaba ka bosebeletsi ba sepolesa le boitshwaro ba sona sepolesa ka hodimodimo e sebetsanang le meolwane, the police standards. Meolwane eo re le sepolesa re lokelang hore re sebetse re ipapisitse le yona. Ke yona ofisi eo ntate mookamedi wa sepolesa a e rommeng ka jeno ka nna ke le mookamedi wa yona o tla tapeya ditaba tsa hae mona malebana le dietsahala tsena tse etsa ba teng mona dikgodinyaneng kapo dibekenyaneng tsa ho feta. Bomme le bontate wa nepala hore be mapolesa a teng mona mineng wa kao ntate ka dikariki ha se ka phoso hore be sepolesa se teng mona se a sebetsa tlasa bolaodi le bookamedi ba ntate Kgesa. Ha se ka phoso beng ba ka hore be letsatsing leno sepolesa se bile teng mona. Ha o no ho na le moferefere mona ho e leng phoso ke hore na ho sebeditswe jwang. Ho lokelang ho tla pele ho motho hore re tle re ntho ke phoso ke hore na ho sebeditswe jwang, hobane re amohela kaofela hore e mong le e mong ya bileng teng mono wena o le motho ya neng a itseka o no o na le tokelo ya ho ba teng moo. Lepolesa le bileng teng le mosebetsing boo ho no ho hlokahala ho be le teng
re a amohela kaofela ke taba gona wena o le lepolesa o kwetlisitswe mosebetsi o yentseng moo na e fela ile ona ola o tsamayang le meolwane eo re ipetseng yona gore re le sepolesa ka tla sebetsa tjena ke ditaba tse re behang mona tsatsing lena tseo re tlo tla re le kopa gore ditaba tsona tseo ha se dintho tse ka tsa rarolwang ka letsatsi mona ha ntho e qeta ho etsahala ebe o so a banna le sebeditse matla a fetang ketsahalo ena. You have applied the maximum force e fetang ketsahalo ena ha se ntho e ka tswang ka tsatsi lena. Sepolesa bomme le bontate jwalo ka ha ke qeta ho bolela mookamedi wa sepolesa le bohle ba tlileng pele ho yena ba ile ba elellwa hore mosebetsing ona wa rona go tla ba le mo go tla hata setjhaba ditogong. Ha se ka mehla re tla dula re nepile gona ntse re a sebetsa jwalo go tla ba le mo go tla hata setjhaba ditogong. Jwale ho di hata setogong ho ho hata setjhaba ditogong ho tlotla ho lokela hore rona re le sepolesa re itlhatlhobe re batla gona e fela re tsamaile ka ditsela tseo re ne re itse re tlo tsamaya ka tsona. Ho jwalo bahlomphehi ba ka hore taba tseno tate Hlalele di ntse di tswela pele mme ke batla ho tiisetsa bomme le bontate hore ka tsela efe kapa efe mookamedi wa sepolesa a keke a dumela hore le etswe hampe. Ha hona moo mookamedi wa sepolesa ka ba beha hore tsatsing lena jwale mapolesa ha a tsamaye a yo hlokofatsa tjhaba sane sa Motete kapa tjhaba sane sa mane kao. No, ke ka hona he ha ditaba tse kang tsena di etsahetse ho etswang dipatlisiso tse kgethehileng haholo. Ho na le lefapha monana kapa ho na le team e thehilweng ho batla tsona ditaba tsena tsa hore na lefuleng le hlahileng le batho ba hlahile dikotsi di tlile jwang. Ditaba tseo di se di le mothating o pele haholo mme ke ditaba tse tla hlahlojwa ke makgotla a molao a tla hlahloba ditaba tseno ho be le lona le setjhaba le tlo jwetswa nnete ya se etsahetseng. Ke seo mookamedi wa sepolesa se batlang hore toka e alwa ho motho e mong le mong. Ha hona motho ya ka hodimo molao e sita le rona re le mapolesa ha re ka hodimo molao. Ha re sebeditse ka tsela e sa amoheleng mosebetsing e ba jwale ho hlaje ditlolo tsa molao re lokela hore re batlisiswe. Ke tlo le tiisetsa bahlomphehi ba ka hore ho na le team e batlang ditaba tsena tsa lefula ntate enwa a ileng a hlokala monana le bano ba bang ba ile ba hladikong mme se le pele haholo. E se le pele haholo re emetse mapaki a mahlale hobane re na le bothatanyana ba ho sokodiswa ke dintho tsena tsa morao tsa di-technology. Re emetse mapaki a mahlale a loketseng hore re lo a beha ka pela mothotisi e moholo jwale a supe tsela. Bahlanka ba mmuso ha ba ntse ditlolo tsa molao tse ba lokela hore ba bewe ka pela makgotla. Ha o tshwane le wena o le motho fela wa hae moo o entse tlolo ya molao motebong mang. Bona ho lokela hore tsa bona di nkuwe di bewe ka pela mothotisi e moholo a di hlahlobisise jwale a fane ka tayo hore a tswang le mona ha a qoswe. E tswa nnete e salang ha se mapolesa a qosang batho ke yena motho a nang le matla a molao a ho qosa batho ha o entse ditlolo tsa molao eno mothotisi e moholo. Jwale letsatsing lena he ntate Hlalele lebitsong la bomme le bontate ke tsebile hore tlo botsa potso ena. Ha ho so ka ba go ba le batho ba bewang ka pela makgotla. Pitsa ya lona e santsane ho susiswa dipatlisiso di tadile mme di tswetse pele haholo. Le lokela le tsebe be mo le bontate hore dipatlisiso tsena di etswe ke mapolesa a bothabodi di etswa ho hlaha maseru kwana di bile di ukametswe ke ofisiri ha di e kgolo e sa keneng ditabeng tsena tsa dipatlisiso empa ka ha ena e kgethile ho entswe hore ho so be wa motho wa moholo mono wa bokarabelo ba hae di etswa maseru kwana ha di etswe bothaboteng mona. Ke kopa le be le tshepo ya hore
mookamedi wa sepolesa o hlokolosi haholo ka ditokelo tsa mantlha tsa botho mo ho na le the civil disorders go di etsala tsona tsena tsa mo batho ba itsekang ba tseka ditokelo tsa bona go ya ka gore na mathata a batho ke a fe mesebetsing ka ho fapana re le sepolesa re tla re le hlokolosi haholo tabeng ya ditokelo tsa mantlha tsa botho mme ha o etsahetse hore be ho etsahetse ketsalo e etsahetse mo ke mona mo re lokelang jwale re se ke be ga qeaqea go nka dihato tsena na tseo ke re le tsebe hore di tlotla di nkua ebile dipatlisiso tsena di se tle pele haholo bembaka mookamedi wa sepolesa o laetse hore re tle mona tsatsing ena hore re tlotla re phatlalatsa hore ha hona mohloho o le kala lebellang hore o tla o etsa ha e se hore taba ena e etsahetseng ho teng go fela e batlo e bua ka pela magotla mme tshebetso ya ofisi ya rona yena e re reng ke ya ditletlebo tsa setjhaba ka bosebeletsi wa sepolesa le boitshwaro ba mapolesa e eme sehlohlolo mane ho bona hore ditaba tsena di tlo phethahala ka moo le setjhaba le lebeletseng ka teng goba nnete ya go ke hore mohlompedi tona le kgabane re bahlanka le ha e ka ba re lebeletse hore re phethahatse seo melao le melawana ya naha ena e se batlang ka Basotho tseo tsohle re di etsa re ipapisitse le molao ha re di etse fela ka ditakatso tsa rona ke go pa o tatella ka go ke ga bela potso e ntate Hlalele a e botsitseng mona ebile go tlile go le lona ntse le tlo e botsa o itsena batho ba se ba beiwa ka thoko mosebetsi ba hlomphei ba ka ke kopa ho le arabela ke hlakile haholo potsong eno ha ona mapolesa a beiwa ka thoko mosebetsi ha o hlokahala go mapolesa a beiwa ka thoko mosebetsi mookamedi wa sepolesa o tla etsa jwalo a sena teaqi a bile a sa susumetsa a bile a sa laelwa ke phoso e kgolo hore e re hang ha ntho e etsahala hang ha ntho e etsahala ka nako e sa fediseng pele motho e mong a ba sa nahana hore go kgotsofatsa setjhaba ke hore ho bewa mapolesa ka thoko mosebetsi ke phoso e kgolo ko phoqa batho ba jwalo ha o hlokahala hore batho ba bewa ka thoko mosebetsi mapolesa a bewa ka thoko mosebetsi ke le tiisetsa hore ntate commissioner of police a ke ba le phoqa if there is a need to do that a ke a le phoqa mme ha o hlokahala go be jwalo le tla bona ba tla ka thoko mosebetsi le yena ha etsa taba eo mohlompedi tona le kgabane ha tlo etsa ho bana fela go kwatile ha tlo etsa ho bana ya kgannwa ke eng kapa eng o tlo etsa ipapisitse le melao le melawana e mo tsamaisang ya sepolesa ya bahlanka ba mmuso hore na ha o etsahetse tjena ho lokela go etsuwe jwalo e seng ho sa re tsoa go latela kgalefo ya rona e be se re batho ka thoko mosebetsi ha go jwalo bo mme le bontate re tshwareleng ha re tlameha ho etsa nnete go tshwana fela le yona ena ya dipatlisiso tsena tseo re reng di entswe ntate Radikari e ne ke re go sa fela ebe ntate Kgesa ha tloa mo mosebetsing wa hae o sa wena nyeo le nyeo ke disitse mosebetsing mane jwale motho o shwele ke yana nka khutla ha go etsu jwalo e ne tla be le ho phoqa batho bana ba mona na ka o etsa jwalo o etsa mosebetsi o bohlaswa e tshwana fela jwalo ka ha re le yona case eno ya murder e ntseng e batlwa ho e nepahale e felle ka mapaki e felle ka ntho engwe le engwe le ya hore na ka hare ho bosebeletsi ba sepolesa ntate mookamedi wa sepolesa matla hae a reng le yona o ntsa e etsa a ipapisitse le melao le melawana ke qetella ka hore mohlompedi tona le kgabane re bahlanka ntate ba sepolesa ba lokelang ho ba teng mesebetsing ya setjhaba e setjhaba se etsang ka mehla le matsatsi go nepala ntate go ntokela hore ke ho ntate Radikari ke le sepolesa ntate wa ka mandate wa rona ha o bonolo haholo o ka hodimo ko re dile dilo tsa molao ntena ya go bentse re thota ditupo hohle bona tsa dithunya re etsang re lata bafu re bula dinyewe tsa dintho tse seng di etsaetse ha se mosebetsi wa rona wa mantlha ko re tlola re pola pele ntho e etsahala mohlompedi tona le kgabane
ha tlo etsa hobane fela go kwatile ha tlo etsa hobane a kgannwa ke eng kapa eng o tlo etsa ipapisitse le melao le melawana e mo tsamaisang ya sepolesa ya bahlanka ba mmuso gore na ha o etsahetse tjena go lokela go etsuwe jwang e seng go sa re tsoa go latela kgalefo ya rona e be se re batho ka thuba mosebetsi ha go jwalo bo mmele bo ntate re tshwareleng ha re tlameha go etsa nnete go tshwana fela le yona ena ya dipatlisiso tsena tseo re reng di entswe ntate ga di kagile e ne ke re go sasa fela ebe ntate Kgesa ha tloa mo mosebetsing wa hae o sa wena nyeo le nyeo ke disitse mosebetsing mane jwale motho o shwele ke yana nka khotla ha go etsu jwalo e ne tla be le go phoqa batho bana ba mona na kao o etsa jwalo go etsa mosebetsi o bohlaswa e tshwana fela jwalo ka ha re le yona case eno ya murder e ntseng e batlwa go e nepagale e felle ka mapaki e felle ka ntho engwe le engwe le ya gore na ka hare ho bosebeletsi ba sepolesa ntate mookamedi wa sepolesa matla hae a reng le yona o ntsa e etsa a ipapisitse le melao le melawana ke qetella ka gore mohlomphedi tona le kgabane re bahlanka ntate ba sepolesa ba lokelang go ba teng mesebetsing ya setšhaba eo setšhaba se etsang ka mehla le matsatsi go a nepala ntate go a ntokela gore ke go ntate ka dikariki ke le sepolesa ntate wa ka mandate wa gona ga o bonolo gagolo o ka godimo-dimo ko gore re thibele dithuto tsa molao ntho ena ya go bentse re thota ditopo gotlhe bona tsa dithunya re etsang re lata bafu re buda dinyewe tsa dintho tse seng di etsaetse ga se mosebetsi wa gona wa mantlha kore re tlole re pole pele ntho e etsagaga re thibe ditiro tsa molao pele di etsagaga go a nepala e ntate ebile go a ntokela ka jeno gore ke re go wena ha o le ga mosebetsi ntate wa ka jalo ka o tlhalositse gantle ka nepo mona re le sepolesa go nka o go bebofaletsa mosebetsi ga e kare ha go entswe ditumellano jalo wa di phethagatsa ha go hlokagala gore go be le dintlafatso mona le mane jale dintho tseo ka go fela o etse mosebetsi wa rona re le sepolesa jalo ka dintho ke re ko thibela pele tlola tsa molao di etsagala ke tila ke ga go bonolo gagolo gobane ga ngata-ngata o tla fumana moo batho ba nang le dikgotlhano tse kang tsena go bontse o na le sempo seng kgakae e mongwe a sa tswile e mong tlase kgothaletso wa gona ke gore ntate wa ka ditaba tsena tsa mona ga gona mo di dumelang go mametsa ntho bua mona go mametsa ntho bua mona ntate lebitsong la gona re le sepolesa le gona go anetsa kgotso le botsitso ka hara setšhaba taba ena e tla rarolleha fela ha e le wena o le ka mosebetsi ditumelanong tsa hao le batho bana o ka wa fela wa etsa bophethagatsi ge a kopa ntate ka mantswe ana ke kopa gore bomme le bontate re teng re le sepolesa kwano re le bahlanka re tla ga ba dipotso tsa lona go utlwile ntho re botsa ka hlompho yotlhe re tla nne re ikokobetse ke a leboga